Never knew you were someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, or barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Nena yene, rotofunana, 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 lufuno lungazipe. Nani lufuno lwangala pali lungazipe. Nena yene, rotofunana, rotofunana, rine rotofunana, lufuno lungazipe. Lufuno lungaziphele. Ndi a mufunesa nga maanḓa, thi nga muṱali, ndo ḓiimisela u vha na ene u swikela zwezwo Mudzimu vha tshi ri dzhia. Kha khonani yanga ndi mutamela mashudu na uri a ḓifare a dzulise nga nḓila ine a dzulisa ngayo. I'm happy, I'm excited. Yes. So what can you tell me about the holiday? I hope this is going to be an exciting day. I hope everybody will be entertained. And most especially, I hope the joy that we are going to bring to everybody will flow through. Yes. Ee, a sa kundi ṅwananga a tshimbile zwavhuḓi, a vhe na muḓi wavhuḓi, a vhe na muḓi u ṱhonifhaho Mudzimu. Ri ḓo dzula ri tshi mu rabelela. Kha sa kundi ndi ri holu ndi lwendo lulapfu lwa vhutshilo hoṱhe. Kha dzhene khalo nga mbilu na muya na muṱhannga wawe na muna wawe Stephens. Mudzimu vha ḓo vha shudufhadza. Ai, vho takala thi. Itada. Hey. Mathomoni ndo ndi na nyofho nyana mara zwi ndi khou pfa mafulufulu oṱhe vhuya. Mafulufulu vhuya. Vhafunzi na miraḓo ya khoro vha ḓo vha tshi khou dzhena. Khou vha ṱanganedza sa zwe nda amba ndori hafha kerekeni vhe vha fara tshifhinga vho zwi ḓivha uri ndi kerekeni, ho pfi u khou dzhena khoro ya kereke yo rangwa nga vhafunzi. Kha vha lidze mifhulu vha songo tata. Ro livhuwa nga maanḓa. Ri khou vha ṋekedza muselwa hoyu a sa kundwi nga tshithu Ravele. Tshifhinga tsho swika ri khou dzhia mufumakadzi ṋamusi ri khou humela Musina. Arikoni u tshimbidza mbingano. Ro sia Mudzimu thungo. Ngauralo munna na musadzi vha fanela u dzula vhoṱhe nga nḓila khethwa, ngauri a tshinyaho thembele ya Mudzimu, Mudzimu u ḓo mu tshinyadzavho. Ndi khou fhulufhedzisa zwino uri a thi nga muṱali, ndi ḓo mu funa, ndi ḓo mu vhavhalela sa munna a ofhaho Mudzimu. Ndi khou fhulufhedzisa zwino uri ndi ḓo mu funa, ndi ḓo mu pfa, ndi ḓo mu shumela na u mu farisa. A thi nga vhuyi nda muṱala. Yehova u fhaṱutshedze maḓuvha ḓaho, u tonde u shudufhadze u shumela. Naho na fhungo ḽa uri ḽi fhele. Vha shudufhadze unga wo shudufhadza vhokhotsi vha u funaho, khonani dzau na vhashumeli vhau vha fhulufhedzeaho, Abrahamu na Isaka na Yakobo. Uri ni ya mulitshe o khurumela ndi zwaṋu, a huna munna ano funḓedzwa u khurumula musadzi wawe nga muṅwe munna. Huna hetshinoni tshipiḓa tshine tsha khou ri ndi tshipiḓa tsha u lumelisa havhanoni muṱa muswa vho Mr and Mrs Ndou. Ei Stefani o vho bva o ḓilugisela. Hai nṋe ndo to zwi pfa uri hai hafhanoni no makanzhani. Ri khou awela 45 minutes. Ri khou vha livhuwa ngauri ro vha vhona uri farisa kha itshi tshipiḓa. Nothing, absolutely nothing. There's nothing impossible to you. Everybody unchangeable, reliable, Only you can do what no man can do. Only you can do. Only you can do. just a woman, wonder walking girl. She is the one, touching everyone, woman everywhere. What no man can do. Everybody says. Ndi kerekeni hafha ya tshandululo ya Reformed. Rine ro ima sa tshivhidzo ri tshi zwi ḓivha uri ri khou fhelekedza ṅwana washu. Vhukele ho fhela ṅwananga, wo no vha munna zwino, u tou vha munna wa muḓi. Muambi wa uri tou vha ṱhoho ya muṱa. Namusi ho dzhiwa twin number 2, zwi amba ho sala twin number 1. Ndi tshi khou ri kha ndi nga ri murathu kana ndi nga ri kha vho mme Nḓou, kha vha tshimbile zwavhuḓi vha yo thoma ngeno kha muṱa wa Nḓou vha ḓo farisiwa zwine zwa fhirisa zwe vha vha tshi farisiwa zwone. Tonga yau. On behalf kha dzikhonani dzoṱhe ndi khou ni tamela mashudu kha mbingano ya vhiwe. Hopfi mbingano ndi ya vhathu vhavhili, not 2.1 2.5 kana mararu, vhavhili. Hopfi ndi mbingano ya vhathu vhavhili. Zwino dzikhonani dzi ḓo ḓivha hone, ndi songo ri ndi na thaidzo nda gidimela kha khonani. You are so blessed. Your wedding is full of old people. You must take that to head. You are truly blessed, my friend. I don't want to lie. Kha tshimbile a yo fushea nga zwine a ḓovha a nazwo. Ene u kha ḓi tovha muṱa muswa une wa khou tou thoma, ndi ḓi tou thoma ni na zwiṱuku, mara kha tshimbile a ye a fushee nga zwezwo, a livhuwe Mudzimu, a dovhe a livhuwe na Mudzimu uri hoyu ndi ene mufarisi wanga. Kha ri takale ngauri ḓuvha ḽa ngwana ḽo no vha tsini, ḽa mbingano yawe na muselwa wawe. Vho ambara tshena dzi penyapenyaho, kha ri pembele ri fululedze muwe na muselwa vha no khou vhingana. Vhonani silale muselwa a ambara mishumo mivhuya ya vhone vhakhethwa. Mashudu kainwi no vhidzelwaho tshimimanje tsha u vhinga tsha hangwana. Yerusalema liswa muḓi wo khethwaho, ri ḓo dzhena ra tshila nga hu sa fheli. Sambula ya zwino khou itea hangei thoma matshelo khathe tshipiḓa vha songo tou kata tshihuluhulu thi ndo amba uri hoyu muṱa u khou ḓivha fresh, u khou ḓivha muswa, lune zwihuluhulu zwi nga ḓo tshinya hoyu muṱa. Zwino vha ita zwipiḓa zwiṱuku zwo eḓanaho lune vha sa ḓo tshipiwa, a tshipiwa vha ḓo wono tshinya. Zwanḓa, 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 zwanḓa. Zwino kha ri vhone vha tshi thusana nga u lisana. Khezwo vho mme Nḓou vha khou nyaga u zwi ita kha vho Mr Nḓou. Khezwo shate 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 shate. Khezwo mifulu. Cheers. Kha vhabebi vha sa kundwi mushumo we na uta ndi muhulusa nga maanḓa. Zwi a konḓa nga maanḓa uri vha wane ṅwana wa musidzana wa mikhwa yo ralo. Thi khou tou ombedzela ngauri Mufuno wanga Chichibe. Koliwaze ntanganedza sa mufuno wawe. And the two shall become one. And that's coming from the Ephesians 5:31. So, oyo message unobva kha muṱa wa Aseyani angeno America kha state tsha Pennsylvania. Ri ḓuvha ḽa vhuḓi kha u pemeliwe ndaa. Zwino ri khou fhirela kha tshipiḓa tsha nḓivhadzo dzo dzula nga nḓila heyi. Ri khou ya u langi nga garaṱa ye vha i wana. Ri ḓo vha ri khombelo u takusa Vho Miss Ḓowelani FG vha ḓe vha ri valele hoyu mushumo nga thabelo. Mudzimu vhashu, khosi yashu, vhone vharangeli, vhone wa zwoṱhe, mulanga zwoṱhe, ri fhano nga masiari ano. Mudzimu wanga, hu mushumo ro ri tshi u thoma, ro vha vhidzelela ri tshi khou tshimbila zwavhuḓi, nga vhone.